Kali ini kita mau mereview sirup dari Epicurious. Ini nih ya, bagus. Dan ini kalau ukurannya kecil. Ini. Tunggu, ini yang sakit. Tapi minum obat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sudah. Subscribe ya, like, komen, dan subscribe ya. Loncengnya ya, teman-teman. Oke, loncengnya ya. Subscribe ya. Kalian kalau subscribe, kita mau mereview obat ya. Ayo kita cobain ya. Sekarang kita mau mereview apa lagi ya? Besok sudah ya, subscribe ya. Soalnya ini sudah malam. Soalnya kita harus tidur. Aku pakai baju tidur. Bagus baju tidurnya. Terus rambutku pendek. Terus ini kita mulain ya. Bye, dadah. Besok kita ketemu lagi ya. Dadah. Mau nonton YouTube dulu. Dadah. Tapi kita harus bercanda ya. Dah.